Hambai, norok jotono saimano phainai 15 August, chini Bharat Sadhinota ba yokma manma salni platinum celebration chwng khlai tongo, platinum year celebration khlai tongo, tar mane 75 years, 75th chini Sadhinota Independent Day chwng palainai. Bisi brum brum ni haino ADC haphangni phaisingtwi bo taklai chwng palaijaknai, phiyaba corona virus ni bagwi, pandemic ni bagwi chwng je norms ba guideline tongo, a guideline protocol no borom rwui maniwi chwng palai lainai. Oro Khumpui Academy ni playground no, aboni bagwi chini norok nugwi tongkhna, uklogo chwng stage rok tangwi tongo. Obo simi bo ya, 15 August o chwng oro kuchkawas khaijaknai, guard of honour khaijaknai, kaisa kainwi chini cultural program bo tongnai, Mamita Lebang mwsamung tongnai. Hingkhe aboni yagulo chini tongo tei kaisa sal 19 tarik. 19 tarik to norok jotono saimano Maharaja Bir Bikram Manikya chini visionary rulers, His Highness, boni achaimani 113 tomo, 113 achaima sal puila hahai haphangni phaisingtwi Tripura o first time ADC bai kotor khe palaijagwi tongo, abobo chwng aboni loge a salo chwng o jagao PWD Chumuni o chwng boni murti, boni statue no unveil khainai, thepanai, bachari rinai. Aboni bagwi joto lukurokno chwng oro phai manjak phainani bagwi, nuksong naisong phainani, sakki wng phainani bagwi kobokjago ADC o. Aboni loge loge sarigo aro hukumu panda bo tongnai, sarigo tongnai nini natok, bwrwirokni anti drug no twi natok bo khaijaknai Nuai Auditorium o. Aboni pore 23 tarik January, are 23 tarik August, haino hai chini Sixth Schedule manmani, chini ADC manmani sal, 1984 bisio je chwng manmani Sixth Schedule, TTADC manmani salno bo haino obo hai kheno chini oro ADC o tei joto zonal, sub zonal, 19 tarik ni abo bubagra achaima bo zonal, sub zonal rogo palaijaknai. Obo hai kheno joto jagano tabuk khatung khaja khe tong kwchangni bisingtwi 15 August, 19 August, 23rd August, tei kaisa brick breaking hingkha khe ageno norok sai mankha, 19 tarik August Maharaja Bir Bikram achaimani salni simi chini Tipra Football League chengjagwi tongo, prize money 3 lakh je wngnai, joto 33 ta sub zonal ni kaisa kaisa khe team phainai, joto zonal no ek juge 19 tarike chengjaknai, joto chini kaiba zonal no abo chengnai, joto sub zonal ni kaisa kaisa khe team tongnai, final o football thwngkwrwng Baichung Bhutia phai sok painai prize riphainani bagwi, tai runners up to budoi 1.5 lokho taka na, 1.5 lokho, tai third prize 75,000 mannai. Chwng joto players rokno boot ri tongo, jersey ri tongo, jotono borokni transportation bo haino chwng chini sports department man of the match rokno bo haino prize money rinani saklaijak kha. Tini chini electronic media ni bisingtwi kaisa ayomung ba sakhlaimung. Chwng bwskang 15 August, 19 tarik August, 23 tarik August ni chini program. TTADC haphang bai narwkjak kaisa program bwtang. O program bwtang ni bisingo tongo chini 19 tarik ni kotorma kaisa program, chini Maharaja Bir Bikram ni kaisa achaima salo. Chwng o salo chini nirok ungklogo nugwi mano chwng boni statue unveil khainai 19 tarik o. Chini Maharaja Pradyut Manikya bo phai sok phainai, bono oro mwkhang khulogwi rwnai chini Maharaja Bir Bikram ni mangthongno. Hani bagwi chwng tini o jaga phailaijak, chini officer rok tongbai, engineer rok tongbai, chini EM bo tongo, chwng joto kichu preparation nawi tini o jaga o 19 tarik ni bising chwng omono joto sajokjaknai, joto omo khai samung khaijaknai, khai thai tongma rokno chwng tini guriwi nailaikha tei omo observation khailaikha, bomo hai position o tong. Hani bagwi chwng ADC haphangni bwkhaktwi ang norokno koboknani muchugo joto Tiprasani amchaini lukurokno je muchuknairok 19 tarigo phaiwi chini o Maharaja Bir Bikramni mangthong khulok thani o manjak phaikha hinkhe belai khe chanai, tani hinkhe omo chini laibuma, laibumani jotoni sai kotor chini modern architecture chini bubagra Bir Bikram Manikya boni samung kwbangma chini laibuma chwng nugo chini Tripura ni itihaso boni amolo chwng airport swnai kwlangjakmani, school khlai thangjakmani, college khai thangjakmani teibo kwbangma sajaknai, sachini sawi paiya. O laibuma twrwk twrwk tabok chwng haino hai agini hai khe revive khaiwi kiphilwi tobonani bagwi chini ADC haphang saktharwi tongo. O saktharmani kaisa mari tabok chwng 19 tarigo chini Maharaja Bir Bikramni mangthongno jotoni bangwi khulok rwmani bisingtwi yapri sejak phinai. Jotono hambai.